Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, бүгүҥҥү куонкурус кыттыылаахтара уонна убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Быйыл 2022 сыл Саха сиригэр Ийэ сылынан биллэриллэн элбэх тэрээһиннэр, көрсүһүүлэр буоллулар. Онтон бүгүн биһиэхэ Салбаҥҥа Эйгэ сынньалаҥ киинигэр Ийэ уонна кыыс кэрэ ситимэ күрэххэ мин улахан кыыспынаан Василиналыын кытта кэллибит. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ дьолбут, үөрүүбүт утума буолан 2008 сыллаахха көмүс күһүн салаллыыта атырдьах ыйын 12 күнүгэр кэрэчээн кыыс оҕо күн сирин көрбүтэ. Василинабыт билигин Егор Михайлович Ларионов аатынан Салбаҥ орто оскуолатыгар ахсыс кылааска ситиһиилээхтик үөрэнэр. Мин сүрүн көмөлөһөөччүм буолар. Көрө кэммит, кыттар күммүт тиийэн кэллэ. Анаммыт күнүнэн айхаллыыбын, үүммүт күнүнэн уруйдуубун. Мин Салбан орто оскуолатыгар ахсыс кылааска үөрэнэбин. Саамай сөбүлүүр уруоктарым английскай уонна нуучча литературата. Кырачаан Айна диэн балтылаахпын, оҕо уһуйаанын иитиилээччитэ. Мин ийэм удьуор утумун утумнаан олус иистэнньэн. Биһиги ийэбинээн үҥкүүлүүрбүтүн, иллэҥ кэммитигэр араас аһы астыырбытын, айылҕаҕа сир астыырбытын уонна сынньанарбытын олус сөбүлүүбүт. Дьоллоохпун мин икки кэрэ кыталык кыргыттардаахпынан, таптыыр доҕордоохпунан, күннэтэ үөрэ-көтө көрсөр дьүөгэлэрдээхпинэн, элбэх аймах билэ дьоннордоохпунан. Таптыыбын мин дьиэ кэргэммин, дьиэ кэргэним мин тирэҕим, инники эрэллэрим. Күлүмнүү сандаарар күҥҥэ мин тэҥниибин таптыыр ийэбин, ол иһин сүрэҕим иэйиитин уостубат уйгутун аныыбын киниэхэ. Баҕарабын барыгытыгар бары үчүгэйи, кэрэни, болҕомтоҕут иһин махтал. Приветтерин! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Ийэ уонна кыыс кэрэ ситимэ конкурс кыттааччылара. Биһиги бүгүн Ощепковтар дьиэ кэргэн саамай сөбүлүүр бүлүүдэбитин китайскай пельмени астаан көрдөрүөхпүт. Бу кытай пельменин хаһаайкалар араастык астыыллар. Кини күннээҕи аһылыкка эбэтэр бырааһынньык остуолун маанылаах аһа буолуон сөп. Биһиги китайскай пельмени олус түргэнник уонна судургутук эһиэхэ астаан көрдөрүөхпүт. Кулинарнай блогтун саҥалыыбыт. Минньигэстик аһаан!